Goodemorjes. Ekj well äwa daut vieede Kapitel ut 1. Johanes vondoag. Väajen Sindach dan deed ekj daut dredde Kapitel fresch moaken un aus wie no Hus foaren deeden, wie fleeten fuaz no de Aundacht wäajen ekj haud de Gripp ooda waut emma, eena daut wudd wellen sajen. Un ekj säd to miene Fru opp Hus, ekj jleew, ekj woa veleicht mol noch eemol doonen, ekj weet nich, nä, woo ekj daut ha, woo ekj daut ha äwahaupt krakjt foadich jebrocht, wäajen mie feeld ekj, ekj feeld mie bloos nich goot, soo. Wie fuaren fuaz no de Aundacht no Hus, toom fresch een bät doamet schaufen un soo, oba ekj säd, na, wie woaren daut doa loten, wua Gott daut haft jeloten, un fa ons haft daut enne Wist wudd säajnen. Soo, wie woaren vondoag wieda gonen en daut 1. Johanes Breef, daut vieede Kapitel vondoag. Wan jie Bibel met han, dan well ekj opp doatoo un läst met. Un wäajen waut dit Kapitel von räden deit, jeef ekj dän Titel: Woo oabeit de woara Jeist en die? Ooda aundasch veleicht to sajen, waut es de Tieekjen en die, wan de woara Jeist doa läwen deit? De ieeschte Varsch sajcht: Leewe Frind, un hia rät hee to de gleewje woare Breeda un Sestren em Harn, sajcht hee: Leewe Frind, jleeft nich jiedrem Jeist, oba prooft de Jeista ut, auf dee von Gott sent. Doa sent väle faulsche Profeeten en dise Welt jekomen. Hee sajcht, wie sellen nich aules jleewen, waut wie hieren. Ekj weet, aus wie oppwaussen deeden, foaken hia un doa, daut es waut ekj saj, wan du daut woascht nokomen, waut du vestonen kaust un jehieet hast aum Sindachsmorjes, wan du daut woascht nokomen, dan best goot auf. Ekj well äwens nich väl von daut sajen, aus daut es faulsch. Wan du kjliene Besakjes bie ons hieren kaust un vestonen kaust un du oba nich nä weeten deist, waut daut gaunze Bilt es, woo kaust du daut seenen notokomen, waut Gott von die velangen deit? Woo es daut mäajlich, daut du kaust daut Bilt kjrieen von Gott un von siene Leew, wan du bloos bie een poa Besakjes hia un doa hast to hoolen jekjräajen? Gott haft sien Wuat soo utjeschräwen fa mie un die, daut wie daut gaunz kloa un dietlich kjennen läsen un vestonen. Un veleicht sent hia uk soone, waut sajen, ekj kaun mie nich läsen. Un daut es uk okay, wäajen wie kjennen de mieeschte, wie haben soone kjliene Audio Players, waut wie kjennen available moaken. Un uk wan jie een Phone haben, de Bibel doa downloaden, de mieeschte haben daut dän Wajch, kjennen doa dän Play-Button oppdrekjen, dan deit daut to die läsen. Oba daut es sea wichtich, daut wie daut gaunze Bilt kjrieen doonen, daut wie nich doonen, daut hee sajcht, doa sent väle faulsche Profeeten jekomen, daut wie nich een faulsche Profeet nogonen doonen, daut wie leewa utfinjen, waut es de Woarheit, un daut hinjaraun. De tweede Varsch, dee sajcht: Dit es, wuaraun jie weeten kjennen, auf de Jeist von Gott es. Jieda Jeist, dee doa bekjant, daut Jesus Christus aus Mensch von Fleesch un Bloot en dise Welt jekomen es, es von Gott. Un jieda Jeist, dee daut nich bekjant, daut Jesus em Fleesch jekomen es, es nich von Gott. Dit es de Jeist, dee jäajen Christus es, von däm jie jehieet haben, dee doa komen woat un nu aul en de Welt es. Soo foaken lia wie von Dinja, waut wie veleicht ons Hinjagrunt besondasch, wudd ekj dan sajen, aus Mennoniten. Wie lieren von Dinja, waut wie motten doonen, daut Gott ons woat aunnämen. Doa sent Dinja, waut wie nich kjennen doonen, daut Gott, aundasch woat Gott ons nich aunnämen. Un sea väl von soone Dinja stemmen nich met Gott sien Wuat, un dan kjemt daut ut eene faulsche Lia, un daut hia wudd sajen, faulsche Profeet ooda een faulscha Jeist. Un hee sajcht, doa woat eena komen en dise Welt. Doa woat eena komen, un dee sajcht, dee nu aul en de Welt es. Soo, ieescht rät hee hia von een Jeist, von Gott sien Jeist, un dan rät hee von een faulscha Profeet. Een faulscha Profeet es, waut doa jäajen Gott sien Wuat, ooda veleicht kjenn wie sajen, waut een bät Woarheit nämen deit von Gott sien Wuat, aunfangen veleicht met waut Woarheit, un dan doa aule Sorten bie doonen, waut et noch sajen saul, wan et uk werkjlich ut Gott sien Wuat dän Wajch es. But anyways, hia sajcht hee, dis Jeist, waut daut jäajen daut deit, waut Gott sien Wuat sajcht, daut es een Jäajenchrist, ooda de Jeist es jäajen Christus, dee es nu aul enne Oabeit enne Welt, oba de werkjlicha Jäajenchrist, waut woat oppstonen to de latste Tiet, dan weet wie noch nich, wäa daut es, ooda woo daut woat krakjt passieren. Oba en 2. Tessalonicha läsen wie uk von 2. Tessalonicha 2, Varsch 6 derch 8. Sajcht hee, un jie weeten, waut am noch trigjhelt. Soo de werkjlicha Jäajenchrist, waut doa opp een Enj woat sennen, wäa sien Nomen woat wellen haben, daut wie sellen aunnämen, sien Tieekjen. Hee sajcht, jie weeten, waut am noch trigjhelt. Daut hee sikj mau ieescht openboaren kaun, wan siene Tiet doatoo jekomen es. De Jesazloosa es em Jeheemen aul aum Woakj, oba ieescht mott dee noch wajchjenomen woaren, dee daut noch opphelt. Wan hee sajcht dee, meent hee de Heilje Jeist, dee waut nu noch enne Welt es, mank väle Menschen. Sajcht, dee mott wajchjenomen woaren, daut es waut wie daut vestonen. Wäajen daut helt noch opp, daut de Jäajenchrist noch nich kaun doonen aules, waut hee wudd wellen doonen. Dee sajcht, dan woat de Beesa, de Jesazloosa, ver dän Dach komen, wan daut es waut wajchjenomen woaren. Dan woat hee ver dän Dach komen. De Herr Jesus woat dän derch dän Jeist ut sienen Mul ombrinjen un derch siene Harlichkjeit met am een Enj moaken, wan hee komen woat. Soo, hee sajcht hia, de Jäajenchrist es aul enne Welt, daut es Johanes sajen deed. Hia de Apostel Paulus sajcht en Tessalonicha uk soo, dee es aul aun de Oabeit, oba dee kaun noch nich openboat woaren, wäa daut es, bat dee es waut wajchjenomen woaren, waut hee noch opphoolen deit. Oba hee sajcht, wan Jesus ieescht komen deit, hee woat met sien Mul, dee brukt bloos daut sajen, dan woat hee dän jewennen. Wäajen Gott es jiedatsmol nich mea veleicht, es hee stoakja, aus waut de beese Fient es. Dee brukt daut bloos sajen, ut dän sien Mul brukt daut mau bloos sajen, dan woat hee dän jewennen. Un horch mol waut 1. Johanes 4, Varsch 4 sajen deit to mie un die. Aul dee, waut doa wadajebuaren sent. Jieda eena, waut Jesus haft aunjenomen aus perseenlicha Heilaunt, dee sajcht, dise vieede Varsch sajcht to mie un die: Leewe Kjinja, jie sent von Gott un haft dee aul besieecht. Gott haft ons dan aul besieecht. Dan sajcht hee, de Jeist, dee en junt es, es jrata aus dee, dee en de Welt es. Foaken jäw wie de Fient väl to väl Credit, wan wie veleicht met jewesse Dinja struggling doonen, daut kaun sennen, dan waut daut es, jieda eena es, haft veleicht veschiednet. Veleicht es et pludren, veleicht es et schmeekjen, veleicht drinkjen, veleicht Drugs, veleicht jehast sennen äwa aundre, waut emma et es. Jieda eena es veschieden, wie haben aule Dinja, wua wie veleicht met struggling doonen, tietwies. Un doch, dee sajcht, wie sajen dan foaken, well, ekj hab jeprooft, oba de Fient es bloos soo stoakj. Un de Woarheit es, daut de Fient es stoakj. Oba dise Varsch, dee sajcht, Gott haft ons aul besieecht derch Jesus, derch sienen Sän. Hee sajcht, dee waut en die es, dee es jrata, dee es stoakja, dee waut en die es, aus dee waut en de Welt es. Doa es nich eene Uasoak, wua wie kjennen sajen daut, okay, veleicht wan dit passieren wudd, dan wudd de Fient veleicht stoakja sennen, daut jeft nich soont. Jiedet Mol, 10 ut 10 Mol, wan wie dän opp de Proow stalen, 10 Mol ut 10 es dee waut en die es jrata un stoakja. Emma. Daut jeit nich, daut es nich mäajlich, daut de Fient kaun stoakja sennen. En Reema 8, Varsch 31 sajcht, waut sell wie hia too sajen? Hab uk een bät nu dit doavon jerät, Reema Kapitel 8. De 31. Varsch sajcht, waut sell wie hia too sajen? Wan Gott opp onse Sied es, wäa kaun jäajen ons sennen? De Auntwuat es kjeena, ooda nuscht. Oba daut es eene Froag, wan Gott aun onse Sied es, wäa kaun jäajen ons sennen? Wie läsen jrods en Johanes, soo daut es Paulus waut daut sajen deit en Reema. Johanes, dee sajcht hia soo en 1. Johanes, dee sajcht, dee waut en die es, es jrata. Daut es bloos eene berädne Sach. Wie brucken nich dieren, wie brucken daut nich aun de Proow stalen. Wie kjennen, wan Gott, dee kaun die Dinja ruthalpen, waut du niemols jedocht hast, wan hee es stoakja, hee es jrata. Un de Apostel Paulus sajcht, waut sell wie hia dan too sajen? Wan Gott aun onse Sied es, wäa kaun jäajen ons sennen? Een Prädja, Joaren trigj, waut ekj horcht, daut hee säd, daut wia een bät soo aus wan du nu veleicht fa mea Menschen wieren, waut jäajen die wieren, veleicht wia et eene Grupp, waut fa dän beesen Jeist schaufen ooda soo. Un hee säd, hee jleeft, wäajen dise Varsch, hee jleeft, ekj sie hia met dän. Hee jleeft, Gott es jrata. Hee jleeft, dee waut jäajen die sent, dee kjennen doa nich jäajen. Daut schauft nich. Hee säd, weetst du, met soone Hecht, hee deed een bät daut moaken, soo aus wan doa werkjlich wäa stonen deed, oba weetst du, soone Hecht, like, dee es aun miene Sied. Soo, waut well jie doonen? De Apostel Paulus, dee sajcht en de Filippabreef, hee jleeft, oh, fa mie es et eene schwoare Sach, daut trajcht to stalen. Fa mie toom stoawen wudd bloos wiet bäta sennen. Oba wiels et needich es fa junt, dan woa ekj noch lenja sennen. Wan ekj weet, daut es needich. Oba ekj jleew, oh, stoawen wudd wiet bäta sennen. Wiels dan kaun ekj no Hus met mien Har toop sennen. Doa well wie noch een kjlien bät mea von räden. 1. Johanes 4, Varsch 5 sajcht: Dee waut von dise Welt sent, räden uk von dise Welt. Un daut es wuarom de Welt no am horcht. Jake, dee säd aul, waut wie met hauden fa, waut de Gausträdna met haud von jerät, jistren Owes bie ons Banquet hia soo, oba een Dinkj waut hee säd, daut, daut en jieda een von ons, veleicht hab wie nich en ons eene Aundacht reed toom irjentwäm, wäm bejäajnen, daut wie irjent eene Prädicht väabrinjen, oba hee säd, jieda een von ons haft een Testimony. Jieda een von ons kaun daut metdeelen, waut Jesus haft en ons jedonen. Un een Dinkj es, waut doa dan sea boolt passieren deit, wan see nich hinjaraun sent no Gott un dee haben nuscht met dän to doonen, dee säd, dan wellen dee nich no ons horchen. Oba wan du nu mank eene Häad Welt Menschen jeist, aus eene Oabeit es, eene Staut irjentwua, un du rätst von, woo väl Jelt kaun ekj moaken, un woo groot Hus kaun ekj buen, un woo fein daut Foatich hab ekj, ooda soo, aul soone Dinja, waut nich en sikj selfst veleicht nich schlajcht sent, oba wan daut es, aun wua ons Hoat es, sajcht de Welt, dee vetalt wellich met die. Wan daut es nu, waut see sträwen dan. Hee sajcht, oba soone waut von dise Welt sent, dee räden von de Welt, un daut es wuarom de Welt an horchen deit. De näakjste Varsch sajcht, wie, hia meent hee aule Gleubje, wie sent von Gott. Un wäa Gott kjant, dee horcht no ons. Wäa Gott nich kjant, well von ons nuscht hieren. Doaraun kjenn wie weeten, auf de Jeist, dee von de Woarheit staumt, ooda auf dee een Jeist von de Woarheit staumt, ooda von dän Faulschen es. Wan du woascht irjentwäm von Gott vetalen, von Jesus vetalen, ekj kaun daut von miene ieejne Erfoarenheit räden, aus ekj mie jrod bekjieet haud, dan wia eena veleicht väl dolla Tiet doa, ooda eena wull aul vetalen doavon. Un eena wort sea hastich, wort eena daut aun, daut sent waut sikj nich bekjieet hauden, dee jleewen, hey, hey, daut es jenuach. Sindachs zemorjes foa wie no de Kjoakj. Nu bruckst mie nuscht sajen. Wan ekj nieschierich sie, woa ekj mie daut selfst goot nu sajen, oba mie bruckst nuscht sajen. Soo, de Varsch sajcht, dee wellen nuscht von ons hieren. Sent waut von de Welt sent, waut nich bekjieet sent, waut nich wadajebuaren sent, dee deit daut jäajen aun, wan see hieren dan von Gott un von Jesus un waut hee jedonen haft en dien Läwen. Hee sajcht, oba dee waut von Gott sent, dee horchen, wiels dee interessieet daut uk. Oba dan horcht, dan mott eena noch veleicht een bät wieda nodenkjen un sajen, bloos jleewen, daut et een Gott jeft, ooda daut Jesus dän sien Sän wia un daut hee jestorwen wia, oba daut never nich, daut et perseenlich es jeworden. Deist du dan noch, deist du dan aun dän woaren Gott ooda dän Jeist jleewen, ooda deist du dan noch aun dän faulschen, wäajen dan proowen wie noch emol, wua wie sajen, okay, ekj hab selfst, ekj hab Trubbel jehaut met Schmeekjen, un daut sent nu aul mearere, mearere Joa, sent 21 Joa von dan, oba ekj hia dan opp, wäajen ekj fruach Gott om Help aun opphieren. Oba wan ekj nu well, wan ekj nu saj, ekj jleew aun daut, oba ekj hab daut jedonen, dan jleew ekj noch nich aun de Krauft, waut Gott ons hia sajcht, daut dee, waut aun ons es, es jrata. Dan saj wie noch, jo, ekj hab Stoot doamet jeschauft un ekj hab kunt opphieren. Ekj hab daut jedonen. Wan daut noch aun Ekj haundlen deit, wan du waut jedonen hast, dan jleew wie noch nich aun dän werkjlichen Jeist, wiels daut es dee, waut en ons jrata es aus de Welt. Wie selfst sent goanich. Un wie kjennen aule Sorten doamet aunwekjlen. Sent waut doarom gonen wellen, sennen om to heelen, wan dee krank sent ooda jelämt sent ooda soo, un see wellen dee heelen, un see sajen: "Oh, kjikj mol, waut ekj hab jedonen. Kjikj mol, waut ekj fa eene Krauft hab." "Oh jo, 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 daut es derch Jesus, oba kjikj mol, waut ekj deed." Nich? Daut es aules bloos ekj, ekj, un kjikj mol, waut ekj hab. Un dan hoolen wie ons noch aun ons selfst faust, goanich aun Jesus, un dan staumt daut noch von dän faulschen Jeist, nich von dän werkjlichen. Wan wie jleewen, daut wie kjennen irjentwaut doonen, irjentwaut doonen ut ons selfst, toom noda no Gott komen, ooda daut hee ons waut mea leef haft, dan es de woara Jeist noch nich kloa to ons. Wäajen, daut es fein, goode Dinja to doonen, daut es fein, aundre Leew to bewiesen, un methalpen un soone Dinja, daut es aules fein to doonen. Oba wan du jleefst, daut daut irjentwaut deit, om die noda no Gott brinjen, dan es daut noch faulsch. Wäajen en Reema 5, Varsch 8, sajcht daut, Gott bewiest siene Leew en disen Wajch to ons. Aus wie Sinda wieren, storf hee fa ons. Soo, wanea haud Gott de gaunz jratste Leew fa die? Aus du noch een Sinda wieescht. Dän siene Leew woat nich jrata ooda kjlanda, bloos toom daut Poat kloa haben. Daut es nich, daut hee eene groote Leew haft un eene kjliene Leew. Oba de Leew kaun nich jrata sennen, aus waut hee wia, aus hee fa die storwen deed aun dän Kjriez. Aus du noch een Sinda wieescht. Wie kjennen doa nuscht nich to doonen, wie motten daut aunnämen, waut hee jedonen haft fa ons. De woara Jeist en ons, dee daut dan confirming en ons bennen, daut toostonen, daut wie jehieren Gott. Un nich daut eena dan perfekt es, oba doch, dan jäw wie de Credit en de rajchte Städ. Wieda gonen en de säwende Varsch, de Äwaschreft es: Gott es Leew. De äwaje Enj von dit Kapitel rät hee wada von Gott siene Leew. Un wie räden väaje Sindach aul, un de eene Sindach ea, dee wie uk räden von Gott siene Leew. Un hia soo, Johanes, dee sat daut soo wichtich aun, ooda aun, soo wichtich, daut hee daut meist gaunze Buak bloos von daut jeschräwen haft, wäajen dit es eene groote Sach fa mie un die, daut wie daut kjennen bejriepen un vestonen. De säwende Varsch sajcht hee: Leewe Frind, well wie ons unjarenaunda goot sennen, wiels Leew staumt von Gott. Wäa de Leew haft, es von Gott jebuaren un kjant Gott. Well wie mol kjikjen een bät en Jesus sien Läwen aus een Biespel fa ons, aun waut wie sellen doonen, om daut uk bewiesen. Wie sellen, wan du sajchst, ekj sie een Christ, daut meent, de werkjliche Äwasatunk von daut wudd sennen, daut du best een kjliena Christus. Un daut meent, daut du deist Jesus hinjaraun gonen, hee es dien Väabilt un du deist waut hee deit. Daut es waut die een Christ moaken deit, wan du deist waut Jesus deit, ooda waut hee sajcht. Jesus, dee wia nich, däm wia et nich jäajen aun, no de Kranke to gonen, besonda, like, de Lepra-Kranke. Kjeena wull waut met dee to doonen haben. Un Jesus jinkj no dee, aus dee aunkaum, hee jinkj dee aunschieren, mau. Un dee säden: "Hey, weetst du nich, daut dise onrein sent?" Oba hee wees an Leew enne Städ daut hee an wajchschekjen deed. Woo foaken sent ekj un du wellich, hia uk een bät von en de Aundacht jistren Owes. Woo foaken sent wie wellich, wan et mau rajcht met onjemaklich es, ooda veleicht een bät jäajen aun es, daut wie doa doch nogonen doonen. Wäajen dit es waut Jesus wudd doonen. Doa wia een Prädja, waut nu em Karten, hee säd, hee haud siene gaunze Kjoakj, aule Menschen, haud hee jesajcht, hee wull han, see sullen fa eenen gaunzen Moonat aules waut see bejäajnen deeden, aus daut em Hus wia, tus, enne Kjoakj ooda aun de Oabeit, wua emma daut wia, see sullen emma ieescht dise Froag stalen fa sikj selfst, ea see waut deeden: Waut wudd Jesus doonen? Soo, wan du zemorjes oppstonen deist un waut schaufen foaren ooda denkjst aun tus bliewen ooda waut emma daut es, okay, du hast die vemeet bie de Oabeit om to gonen schaufen. Un zemorjes oppstonen, okay, waut wudd Jesus doonen? Wudd hee daut doonen, waut hee sikj fa haud utjejäft? Ooda wudd hee sajen, na, vondoag es mie nich, nu ekj woa tus bliewen? Wie kjennen en aule Sorten Dinja, ekj hab daut doonen. Ekj hab daut brucken, oba bie jieda Dinkj waut hee säd, see sellen jieda Dinkj waut see beläwen deeden fa dee gaunze Moonat, sellen see sikj dee Froag ieescht stalen, waut wudd Jesus doonen? Un dee sajen, wan see soone Studies doonen, sent daut brukt 21 Doag, 21 Doag enne Rieej, een jewesset Dinkj doonen, om die daut aunwanen daut to doonen. Un hee haud see väajejäft, see sellen fa een gaunzen Moonat. Un hee säd, daut haud äare gaunze Kjoakj sea veendat, woo see oabeiden deeden un soo. Wan nu wieren de Menschen dan, nu fungen dee aun ut sikj selfst, jieda Mol wan waut oppkjeem, dan enne Städ daut see dan musten denkjen, waut wudd Jesus doonen, wia daut aul automatic, okay, dit es oppjekomen, Jesus wudd dit doonen. Un dan aules waut see deeden, funk aun doarom to haundlen. Daut es nich perfekt, oba daut haud eenen grooten, grooten Enfluss jehaut en äare Kjoakj. Wie brucken kjikjen no Jesus nu, woo hee haundeld deed met dise Fru, waut ver am jebrocht wort, waut hee säd, dee hauden äa biem Ehebräakjen. Daut wia biem Ehebräakjen hauden see dee to hielen jekjräajen, ooda waut, daut see en dän Wajch jesindicht haud. Un waut see wullen han, wia daut Jesus wudd, soo aus daut Jesaz säd, daut äa dan wudd jesteenicht woaren. Un waut deed Jesus? Sien Hoat bruak fa dise Fru. Hee säd, waut doarom wia, wäa von junt one Sind es, kaun dän ieeschten Steen schmieten. Un soo een bie een jinjen see aula wajch. Un fruach Jesus äa, wua sent dee diene Vedauma jebläwen? Wua sent dee, waut die vedaumen deeden? Sent dee wajch, waut emma? Un see sajcht, jo, dee sent aula wajch. Un sajcht hee to äa, ekj vedaum die uk nich, go un doo daut nich mea. Soo, Jesus deed nich Leew bewiesen un soone Dinja un dan sajen, daut de Sind es okay. Em Sind läwen es okay, bloos kjeena saul die dan, daut wie dan wudden sajen, oh, wie sellen nich judgen, wie sellen kjeenem rechten, nich? Jesus säd, doo daut dan nich mea. Oba hee jeef sikj waut auf met äa. De Fru, waut en dän Borm kjeem, en dän medden Dach, daut es daut heetste wia, see kjeem Wota schaufen un Jesus bejäajent äa doa. Un sajcht, oh, wua es dien Maun? See sajcht, ah, ekj hab kjeen Maun. Hee sajcht, du hast rajcht jesajcht, wiels du hast fief Mana. Un met däm, waut du nu toop best, es nich mea dien Maun. Soo, Jesus wist krakjt, waut daut fa eene Fru wia un waut see aules beläft haud. Un doch, hee deed leewa äa weeten loten, woo see kunn daut läwendje Wota kjrieen, woo see kunn wadajebuaren sennen, enne Städ äa to vedaumen fa waut see haud jedonen. Aus Jesus doa aum Kjriez, see am doa aum Kjriez nopp lajen deeden, toom am doa aunnoaglen, enne Städ to uthoolen deeden, ooda proowen to sajen, ekj sie nich schuldich aun dit, ooda waut emma, hee sajcht, leewa Gott, vejeft an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Dit es daut Leew, waut wie kjennen gaunz derch de Schreft finjen, waut Jesus haft jehaut fa Menschen. Dit es ons Väabilt, waut wie sellen. De woara Jeist, de gooda Jeist en die, waut von Gott raufjekomen es, daut es waut dee en die, daut sot nich, waut dee doa bennen saten deit, waut dee bennen kjiemen deit, waut dee aunfangt to wausen en die, daut du kaust Leew rutjäwen, soo aus Jesus deed. De achte Varsch sajcht, wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es ons goot. Soo, de plautdietsche Bibel es de eensje, waut daut disen Wajch sajen deit. Soo, de aundre Äwasatunk, waut ekj aul nu sajen deed, daut sajcht, wäa nich Leew haft, kjant Gott nich, wiels Gott es Leew. Gott es Leew. Doawäajen es et nich aundasch mäajlich, aus daut, wan du dän Jeist en die hast, von Gott, dän Heiljen Jeist, de Leew, waut dan en die es, dee kjemt dan rut. Dit es waut et to seenen es, aus du dän faulschen Jeist deenen deist ooda dän woaren Jeist. De näajende Varsch sajcht, Gott wiest ons, woo goot hee ons es, woo goot hee ons wia, aus hee sienen eensjen Sän en de Welt schekjt, ooda schekjen deed, daut wie derch am läwen sellen. Wada Reema 5, Varsch 8. Gott bewiest siene Leew to ons en dän Wajch, daut hee sienen Sän schekjen deed, aus wie noch Sinda wieren, daut hee dan storf fa mie un die. Daut wia Paulus un Johanes, dee stemmen sikj hia met dit wada. De 10. Varsch sajcht, derch dit seenen wie, waut Leew werkjlich es. Daut wia nich onse Leew fa Gott, daut wia siene Leew fa ons, daut hee ons sienen Sän schekjt, ons de Sinden auftonämen. Johanes 3, Varsch 16 derch 18, es deeselwja Johanes, dee sajcht: Gott siene Leew fa de Welt es soo groot, dee es soo groot, dee wia nich soo groot, dee es nich mol soo groot jewast, dee es soo groot, sajcht hee, daut hee sienen eensjen Sän jeef, daut aul dee, dee aun am jleewen, nich veloren gonen, oba daut eewje Läwen haben. Wiels Gott schekjt sienen Sän nich en dise Welt, om dee to rechten, oba daut de Welt derch am kunn jerat woaren. En de 18. Varsch, dee läsen wie nich foaken. Ooda vejäten wie veleicht foaken mettodeelen, wan wie dit Poat läsen doonen. De 18. Varsch sajcht: Wäa aun am jleeft, dit es een wichtja Punkt. Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wäa oba nich jleeft, es aul jerecht, wiels hee nich aun dän Nomen von Gott sienen eensjen Sän jleeft. Wäa Jesus Christus aunnemt, dit es waut de Schreft hia sajen deit. Kaust daut soo aunnämen aus waut du west. Wan du nich west aunnämen, dan vetal met Gott doaräwa, wäajen sien Wuat, dee sajcht: Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Aus ekj noch een bät jinja wia, ekj haud emma sea Angst fa dän Jerechtdach. Doa haud mol wäa mie daut jesajcht, aus ekj noch kjlien wia. Veleicht 5, 6, 7 Joa oolt, waut emma daut wia. Wie hauden dan eene Unjahoolunk wäajen Läajen ooda soo. Un okay, wan Mama un Dad nich wudden aunwoaren, dan kjeemen wie met wajch un soo. Un dan säd eena: Oh, wan du woascht stoawen, un dan kjemt daut Jerecht, dan woascht du Gott aules sajen, waut du jedonen hast. Mie grult daut, wan ekj hia irjentwaut haud ekj aul jedonen, väajeloagen un soo wieda. Dan woa ekj dän aules sajen, säden see, jo, un du kaust daut nich mea trigjhoolen, daut deit bloos. Ekj hab mie jegrult. Nu saul ekj Gott daut werkjlich aules vetalen, waut ekj aules jedonen hab, jedocht hab un soo wieda. Ekj hab mie fa Joaren emma sea jegrult fa dän Jerechtsdach. Oba daut sajcht hia en dän 18. Varsch, daut es Johanes 3, daut es nich 1. Johanes, daut es de Evangeliumsbreef Johanes 3, Varsch 18 sajcht: Wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Oba wäa nich jleeft, dee es aul jerecht. Daut sajcht, wiels see jleewen nich aun Jesus, Gott sien eensjen Sän. Wada nu 1. Johanes 4, Varsch 11 sajcht hee: Leewe Frind, wan Gott ons soo goot es, dan sell wie uk unjarenaunda ons goot sennen. Kjeen Mensch haft Gott jeseenen. Wan wie ons unjarenaunda goot sent, blift Gott en ons un dan es siene Leew volkomen. Gott haft ons sienen eejnen Jeist jejäft, un doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Daut Deelnämen aun Gott, dicht bie am sennen, met am Jemeenschoft haben, daut es dichta bie die, aus du veleicht jemols jejleeft hast. Gott sajcht, Johanes sajcht hia, Gott haft ons von sienen eejnen Jeist jejäft. Un doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen, wäajen daut es Gott sien Jeist. Dit es nich waut utjedocht, dit waut wie nu proowen ons doa nu to brinjen. Oba daut sajcht, wiels et Gott sien Jeist es, Gott sien eejnen Jeist, doawäajen weet wie, daut wie en am bliewen un hee en ons. Gott, dee haft soone Leew fa mie un die, daut hee kunn seenen, daut wie faulen kort en waut wie sellen sennen. Wie ons selfst, wie faulen kort, wie kjennen uk nich. Oba to mie un die goot jenuach moaken, daut wie kjennen no am komen em Himmel, un daut wie nich jerecht brucken woaren, schekjt hee sienen eejnen Jeist un sienen eejnen Sän, soo daut wie dee Help haben von am. Un waut sajcht de 1. Johanes 4, Varsch 4? Dee waut en die es, es jrata aus dee waut en de Welt es. Un Paulus sajcht, wan Wan dit werkjlich soo es, daut Gott aun onse Sied es, wäa kaun dan jäajen ons sennen? Veleicht frajchst du, okay, daut hieet sikj goot, ekj well von Gott sien eenen Jeist en mie han un ekj weet nich, nä, woo. Lukas 11, Varsch 13. Sajcht, wan jie dan, hia haft hee jrod von jerät, von wan dien Kjint die froagen deit no Tweeback, woascht du am dan een Steen jäwen, ooda soo wieda. Un dan sajcht hee doa en dän 13. Varsch, wan jie dan, dee jie noch schlajcht sent, doch weeten june Kjinja to jäwen waut goot es, woo väl mea woat jun Voda em Himmel dee dän Heiljen Jeist jäwen, dee am doano froagen. Dit es eene Freid von Gott, om to sajen, ekj well die een Poat von mienen Jeist jäwen. Hee well dit doonen. Hee sajcht, woo väl leewa wudd hee daut nich doonen? Du weetst goode Dinja to doonen hia mank diene Famielje un diene Kjinja. Du weetst de goode Dinja to jäwen un to doonen. Hee sajcht, un woo väl mea nich Gott von sien Heilja Jeist die jäwen, wan du am doano froagen deist. Un veleicht hast du daut aul foaken jehieet un denkjst, ekj weet daut, oba ekj hab Angst. Veleicht grul ekj mie, doawäajen froag ekj nich, wäajen dan mott mien Läwen endren un dan opp eemol woaren mie de Dinja leet woaren, waut ekj doo ooda waut ekj nich saul doonen. Un veleicht hast du dan Angst to froagen no daut. Wan de Heilje Jeist aunkloppen deit un du daut feelen deist vondoag, vondoag es noch de Dach von Jnod, wie weeten nich, aus wie noch läwen woaren bat Tus vondoag von de Kjoakj. Wie weeten daut nich. Wan hee aunkloppen deit, kjrie am nenn. Hee well jieren, du doafst bloos froagen. 1. Johanes 4, 14 sajcht, wie haben daut jeseenen un räden doavon, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft, de Welt äa Heilaunt to sennen. Ekj well noch eemol. 1. Johanes 4, 14 sajcht, wie haben daut jeseenen un räden doavon, daut Gott sienen Sän jeschekjt haft, de Welt äa Heilaunt to sennen. Es Gott sien eensja Sän, Jesus Christus, es hee dien Herr un Heilaunt? Hast du am aunjenomen? Ooda es et noch too schwoa ooda onjemaklich fa die, doaraun to denkjen ooda daut to doonen? Hee es reed un dee luat, daut du froagen deist. Dee well. Du doafst nich luren nom Jerechtsdach. Du doafst nich luren, daut doa woat waut Grootet passieren en dien Läwen. Du kaust daut mau rajcht krakjt hia un nu doonen. De 15. Varsch sajcht, wäa daut bekjant, daut Jesus Gott sien Sän es, en däm blift Gott un hee en Gott. Daut es, jie uk aul sajen, wäa daut Gott sien eejna Jeist es, blift hee en ons un wie en am. Un de 16. Varsch sajcht, wie haben daut enjeseenen un jleewen daut, daut Gott ons goot es. Gott es leeftolich, un wäa en dise Leew läft, läft en Gott, un en däm blift Gott. Daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, wiest sikj doaraun, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Dit es een interessaunta Varsch. Ekj haud emma Angst fa dän Jerechtsdach, daut ekj ieescht aul säd. Mie grult daut, wan ekj doaraun denkj, daut ekj wudd ver Gott stonen motten un aul miene Sinden to bekjanen ver am. Horch mol noch eemol. 1. Johanes 4, Varsch 17. Daut Gott siene Leew bie ons gaunz aunjekomen es, daut meent, daut wie kjennen weeten en ons, daut Gott siene Leew werkjlich en ons es. Daut wiest sikj doaraun. Hia es, woo hee sikj daut bewiesen deed. Sajcht, daut de Jerechtsdach ons kjeene Sorjen mea moakt. Wiels soo aus hee wia, soo läw wie uk en dise Welt. Wie läsen jrod en Johanes 3, Varsch 18, nich? Wan du wada jebuaren best, dan woascht du nich ver daut Jerecht komen. En dise Varsch sajcht hee, de Jerechtsdach, dee brukt die kjeene Sorjen mea moaken. Wan du een Kjint Gottes best Un du hast sien Jeist aun die, de Jerechtsdach, du darfst nich mea aun denkjen ooda aun duren, wan et sajcht, du woascht nich ver dän Jerecht komen. Oba wan du nich jleewen deist, dan best du aul jerecht. Johanes 3, Varsch 18 sajcht, wäa aun am jleeft, woat nich jerecht woaren. Wie derwen doa nich mea äwa sorjen ooda duren. Wiels de Apostel Paulus säd daut en dän Filippabreef, ekj jleew, hee sajcht, mie to beseenen, stoawen es väl bäta. Dee haud nich eene Angst ooda eene Sorj äwa waut doa passieren wudd, wan hee stoawen wudd. Hee säd, fa mie to beseenen es väl bäta, wan ekj stoawen kunn aun Hus. Wan dan weet ekj, dan sie ekj bie mienen Herr. Brinjt daut nich eene Fräd aun die, wan du aun dän Wajch doaraun denkjen deist, wan wie hia ieescht kjennen aufstoawen, wan wie ieescht kjennen hia aufstoawen, dan kjenn wie no Hus, wua wie actually fa jemoakt sent. Wie sent nich jemoakt, om hia een kjlien Stootje läwen un dan vedaumt sennen. Gott haft ons jemoakt, daut wie kjennen fa de gaunze Eewichkjeit met am toop sennen. Soo, wan wie hia ieescht aufstoawen doonen un wie sent eent von siene Kjinja, dan kjenn wie no Hus. Doawäajen sajcht Paulus, oh, fa mie to beseenen es bloos väl bäta. Daut es mien Wensch fa jieda eenen von ons, daut wie dän Wajch doa wudden kjennen ankjikjen. 1. Johanes 4, Varsch 18 sajcht dit, es dit. Wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Soo, Gott haud soo väl Leew fa mie un die, daut hee sienen eensjen Sän schekjen deed. Dan sajcht hee hia, wie brucken ons nich ferchten fa eenen, dee ons werkjlich goot es. Kjenn wie ons doa nenn loten, daut Gott ons werkjlich goot es? Wie derwen ons nich ferchten fa dän, wiels nich wäajen Jerecht haulwen. Soo aus hee ons rein goot es, moakt aule Angst en ons onneedich. Hee sajcht, wie brucken ons nich ferchten fa soont, waut ons goot es, un daut moakt aule Angst en ons werkjlich onneedich. Wäa sikj noch ferchten deit, sajcht de Varsch wieda, en däm es de Leew noch nich tuchtich jeworden. Wiels ferchten deit eena sikj fa Strof. Waut sajcht Jesus en Johanes 3, Varsch 16 ieeschtlich? Gott haud soone Leew, daut hee sienen eensjen Sän haud jeschekjt. Un de näakjste Varsch, dee sajcht, hee kjeem nich toom rechten, oba daut wie kunnen derch am jerat sennen. Un dan de näakjste Varsch sajcht, wan wie am haben aunjenomen, dan derwen wie ons nich ferchten fa daut Jerecht, wan wie woaren dan woa wie nich jerecht woaren. Un opp Enj von dise 18. Varsch, 1. Johanes 4, 18, sajcht hee, wiels ferchten doo wie ons fa Strof. Jesus kjeem nich om ons strofen, oba wan hee wada komen deit, waut am nich haben aunjenomen, doa woat een Jerecht komen. Un doa woat Strof sennen. Oba nich fa dee, waut am jehieren. Hee sajcht, ferchten doo wie ons fa Strof. Lot ons unjarenaunda goot sennen, de 19. Varsch. Wiels hee ons aul verhäa siene Leew jeschonken haft. Wan wäa sajcht, hee haft Leew fa Gott un sienen Brooda oba fientlich jesonnen es, dee licht. Wäa sajen deit, daut hee Gott leef haft un sienen Brooda fientlich es, sajcht hee, dee licht. Dee rät nich de Woarheit. Wäa sienen Brooda nich goot es, dän hee sitt, dee kaun Gott nich goot sennen, däm hee nich sitt. Et es nich mäajlich fa die, daut du kaust Gott sajen, du best am goot, du kaust am nich mol seenen. Un dän Brooda, waut bie die es, waut die fält, daut du am Leew bewiesen deist, du kaust daut nich mol doonen, du best am fientlich jesonnen. Aulsoo, dise twee paussen nich toop. Du kaust nich sajen, ekj hab Leew fa Gott un du best fientlich jäajen dän Brooda. Dan de latste Varsch en dän Kapitel, dee sajcht: Dit es, waut hee ons jesajcht haft. Wäa Gott goot es, woat uk sien Brooda goot sennen. Fa de Apostel Johanes, dit wia eene sea groote Sach. Hee wull jieren haben, daut wie dit soo vestonen kjennen. De Leew es wichtich bie Gott. Hee haud soo väl Leew, daut hee sienen Sän schekjen deed fa ons. Daut wie daut kjennen, daut wie dän Jerecht kjennen ut dän Stich gonen, daut wie nich derwen jerecht woaren. Dit wia sea wichtich fa am. Wan du noch nich mea weeten deist, aus du de Leew aun die hast, Wie läsen en Lukas 11:13, hee säd: Froag, hee well die jäwen, jieren. Wie woaren toom Schluss noch toop bäden. Voda em Himmel, wie komen ver dien Aunjesecht vondoag zemorjes, wie wellen Dank sajen, Herr, to die, fa diene Leew fa ons. Wie wellen die danken, Herr, wäajen onen die sie wie veloaren. Un onen dien Jeist kjenn wie nich mol aundre werkjlich Leew wiesen. Onen dien Jeist kjenn wie nich werkjlich soo läwen, aus waut die daut jefaulen deit. Soo wie bedanken ons, Herr, aun die, fa waut du jedonen hast fa ons. Ieeschtlich, daut du dien Sän schekjen deetst. Un daut hee siene Oabeit hia foadich moaken deed aun dän Kjriez. Un uk wada oppstonen deed un nu aun de rajchte Sied sennen. Un daut du dan von dien eejnen Jeist schekjen deetst fa aul ons. Daut wie kjennen dee Sechaheit un dee Kloarheit en ons haben, daut wan wie die jehieren doonen, daut wie ons nich derwen ferchten fa dän Jerecht, oba daut wie ons kjennen freien, om die seenen, Aunjesecht to Aunjesecht. Soo, Voda, mien Jebäd es fa jiedrem eenen hia, daut du an wurscht halpen, dise Woarheit kloa to haben aun sikj, daut dee nich derwen ferchten, oba doch met Freid verwoats kjikjen, dän Dach, wua wie die woaren bejäajnen kjennen. Ekj dank die derch Jesus sienen Nomen. Amen.